Helo a chroeso i banel Albym Cymraeg y Flwyddyn efo criw sôn am sy'n Chris Roberts dwi, a mae Alwys Ymwni, Gethin Griffiths a Tegwen Bruce Deans yn ymuno efo ni i ni drafod rhestr fer gwobr Albym Cymraeg y Flwyddyn. 11 albym wedi cyrraedd y rhestr fer, ni o'n i drwyddyn nhw i gyd yn y man. Rhestr cryf, rhestr amrywiol. Beth ti'n dweud ohoni, Owen? Ia, dwi wedi ffeindio fo'n anodd i benderfynu pa rhai ydy beth o frynau i, achos mae yna tua hanner nhw'n sefyll allan i fi fel rhai sydd ar wahân i'r gweddill. Felly mae yna amrywiaeth, fel ti'n deud, mae'n rhestr cry iawn, ond dwi hefyd yn synnu bod ambell i album ddim wedi cyrraedd rhestr fer hefyd. Dwi'n siŵr anodd oedd gael lawr 11, a mae'r 11 sgynna ni yn 11 album da. Sut ti wedi mwynhau gwrando ar yr 11 yma, Tegwen? Really, di mwynhau fel nes ti ddeud, mae yna lwyth o amrywiaeth o fewn yr albums. Mae yna stwff astant bawb, really, stwff poblogaidd, stwff AmGen, stwff traddodiadol, a o'n i'n licio'r ffaith oedd y stwff traddodiadol oedd amrywiaeth yn y stwff traddodiadol, sut mae pob artist i dehongli fo i wneud o bach mwy cyfoes a bach mwy be mae pobl heddiw eisiau gwrando i fel petai. O'n i'n hoffi elfen aml ddiwylliannol oedd albums Gruff Rhys a album Carwyn Ellis di dod yn y mix hefyd. A dwi'n meddwl, yn enwedig yn y hinsawdd gwleidyddol heddiw, mae'n bwysig i ni ddangos bod ni fel Cymru yn barod i groesawu diwylliannau eraill a be mae cerddoriaeth nhw yn gallu wneud i gyfoethogi ein cerddoriaeth ni hefyd. Yndi, yn sicr. Dwi'n meddwl bod ni yn gweld eich album sydd yn mynd efo'i gilydd ac album sydd yn hawdd cymharu efo'i gilydd. So dwi wedi trio reid nhw mewn rhyw fath o drefn wrth i mynd ymlaen. Na ni gychwyn eich efo beth sy'n ni'n galw'r album fwyaf gwerinol neu'r fwyaf traddodiadol eich o'r rhai gwerin, sef album Llio'r Hydderch, Sir Fôn Bach. Geth, be nes ti o hon? Ia, Llio'r Hydderch yn amlwg yn dilyn ores amlwg yng Nghymru ers blynyddoedd, ond y peth fwyaf trawiadol am Llio'r Hydderch a i chasgliadau hi o'r ganeuon wedi recordio ydy bod hi ddim yn barod i fod yn dilyn ores barchus draddodiadol cerdant Cymru, bod hi eisiau gwthio'r ffiniau o fewn y genre yna. Ac wedi gwneud hynny ar ei phen ei hun, eich ar adegau dros blynyddoedd. So, dwi'n gweld cynnwys Llio'r Hydderch ar y rhestr yma fatha chydig bach o ddatganiad gan y panel. Y dweud, gwrandwch eich fysa chi ddim di ystyried roed hon ar ystod byr y gorffennol, ond be am i ni feddwl chydig bach yn wahanol, be am i ni feddwl am be mae Llio'r Hydderch yn wneud yn fama. A dwi'n gwirioneddol o meddwl bod wedi gwneud datganiad eitha diddorol yn cynnwys yr album drwy'n wneud ni. Dwi'n meddwl, mae'n album dda, mae'n ganeuon da ni, dwi'n rili licio ffordd mae wedi handlu o beth fatha beth yw'r haf i mi enghraifft. Ond hefyd dwi'n meddwl bod yr enwebiad, fel ti'n dweud, yn ben llanw i ryw radd o'r ffordd mae Llio'r Hydderch yn y flwyddyn dwytha di mynd o gwmpas ffeindio cynulleidfa newydd i'w hun, so mae'n wedi ail-ryddhau lot o'i chasgliadau hi'n digidol, sydd bod yn gam mawr i chyflwyno hi bobl eraill, ond hefyd di mynd ydi ffeindio cynulleidfa hollol wahanol, di chwarae yn y tŷ gwerin yn yr Eisteddfod Genedlaethol, wedi mynd a di chwarae yn Capel Jerusalem efo Bill Ryder Jones yn Bethesda. A so dwi'n meddwl bod rhan o hwnna yn Llio'r Hydderch hefyd yn gosod ei hun mewn cyd-destun gwahanol ac yn trio ffeindio cynulleidfa fwy eang a di llwyddo yn hynny o beth, dwi'n meddwl. Be nes ti feddwl o hon, Tegwen? Fel nas Gethin deud, oedd y ffaith, o'n i'n meddwl oedd y ffaith o dim geiriau ar yr album yma yn fath o datganiad gan y panel hefyd, achos i fi'n bersonol dwi'n meddwl am album Cymraeg y Flwyddyn, sa chdi'n meddwl syna lyrics yn efo, ond mae'r ffaith does dim geiriau ar hyn bron fatha prawf o crefft delynores fel petai, achos mae yn amlwg does dim geiriau, ond mae'r ffaith
dyn ni dal yn gallu cael y synwyr, mae'r gan yna i ni'n hiraethus, mae'r gan yna ni'n drist, dyn ni'n hapus o tai. Mae jyst yn neud synwyr yn penna ni, a yr unig ffordd mae hi'n gallu neud hynna yw oherwydd mae mor grefftus ar y delyn. Owen? Ie, a tegu be mae Tegwen yn deud hwnna, mae'n amlwg wedi meistroli y delyn a'r delyn deires yn arbennig. Mae i gallu hi ar yr offeryn yna yn sefyll allan yn amlwg. A o ran person sydd jyst isio gwrando ar albym, mae hi'n albym hyfryd i gael mlaen jyst yn y cefndir ella, neu i'r gwrthwyneb llwyr sef i eistedd lawr ac ella cael llygyd a gwrando yn ofalus arni a cael dyddanedd iddi go iawn. Mae wirioneddol yn albym cry, mae'n hyfryd, mae'n ymlaciol. A fel ti'n dweud, mae rhai o'r caneuon yn sefyll allan. Wrth gwrs, dwi'n meddwl bod nhw i gyd yn ganeuon traddodiadol, neu o leia yn hen ganeuon, mae hi wedi dewis i trefniannau i hun arnyn nhw. Felly mae wedi rhoi stamp i hun ar yr holl ganeuon yma, bod nhw ella ambell un o leia yn gyfarwydd i ni fel tonau. Mae hi wedi rhoi stamp i hun arnyn nhw, a mae yn arbennig mae'n heddi bod yna ar y rhestr fer, dwi'n meddwl. Ni hi o Rhydderch, Sir Fôn Bach, ac yn aros yn y byd gwerin, dehongliad chydig wahanol o gerddoriaeth traddodiadol, ond cynefin efo dilyn afon. Be nes ti feddwl o hon, Owen? Cynefin fel ti'n dweud, mae'n dilyn fyny yn neis oll i'r Rhydderch o ran, mae yna nifer o ganeuon traddodiadol eto ar yr albym yma, ac eto Owen Shears wedi dehongli'r caneuon yma yn ei ffordd ei hun a chynnig dehongliad a threfniant o'r caneuon yma yn ei ffordd ddihafal i hyn. Dwi'n meddwl bod wedi wneud job eithriadol o dda, a dwi'n meddwl bod yr albym fel cyfanwaith yn gyfraniad diwylliannol pwysig i ni. Dwi'n meddwl mae'r ffordd mae o wedi, dwi'n meddwl nes i ddarllen rola bod wedi treulio 3 blynedd yn rhywbeth felly yn meistroli y caneuon yma. A dwi'n meddwl bod o'n cyflwyno nhw i ni mewn ffordd eiddfed iawn. Mae o wedi perfeithio'n union sut mae eisiau cyflwyno pob can, pa offeryna sy'n mynd i gael ei cynnwys ar bob can yn unigol. Felly fel cyfanwaith mae wir yn gweithio fel albym da hefyd da. Tegwen? Ie, yn sôn am y cyfanwaith, un o'r pethau nath rili taro fi oedd reit ar y dechrau pan nath o defnyddio bach o syna natur naturiol fel rhyw fath o gyfeiliant. A dwi'n gwybod enw'r albym ydy Dilyn Afon, felly mae wedi gwneud y cysylltiad efo caneuon gwerin a'r byd natur yn barod, ond wedi gwneud hynna ar lefel sonig. Dwi'n meddwl nath hynna just really sefyll allan i fi, wow, mae'r boi ma'n gwybod be mae'n neud, a mae dangos hyder prin o feddwl na rhyddhad cyntaf o fel artist cynefin ydi o hefyd, lle, ie. Ie, dwi'n meddwl bod, fel mae'r ddwy na chi wedi crybwyll, mae jyst y lefel o ymdrech a'r lefel o fanylder sydd wedi mynd mewn i'r albym yma wedi creu rhywbeth ofnadwy o gyfoethog. A dwi'n meddwl, fel da ni'n gweld efo Llyr Rhydderch a da ni'n wedi sôn am Gwilym Boen Rhys, mae'r ffordd mae artistiaid gwerin yn ymdrin ar gerddoriaeth, yn enwedig gerddoriaeth traddodiadol, a pa mor o ddifri maen nhw'n cymryd y dyletswydd i rhoi ymdriniaeth da ac ymdriniaeth newydd i'r hen ganeuon yn rhywbeth arbennig iawn, dwi'n meddwl. Be nes di o cynefin, ge? Ddifyr, mae'n ddifyr bod gynno ni'r bron iawn, yr sub-rhestr yma o albums gwerin y fama, achos mae cymharu nhw hefo'i gilydd yn rhoi insight go dda i sut mae cerddorion gwahanol yn ymdrin hefo cerddoriaeth werin yng Nghymru heddiw, dwi'n meddwl. Mae hon yn atgoffa fi lot fawr o ymdriniaeth Gareth Bonello, Gentle Good, o cymryd caneuon traddodiadol yn dod perfformio ceisiol, perfformiad ar y gitar, ond hefyd yn bellach na hynny, da ni'n cael glimpses o arbrofi'n bellach efo offeryniaeth. A swn i'n licio clywed chydig bach mwy o'n efo, dwi wrth fy modd hefo y sengl Dole Teifi Lliw'r Heulwen. Dwi wedi gwrando ar honna am oriau, achos dwi wrth fy modd pa mae'r fflwgl hon yn dod i mewn. Atgoffa fi lot o album
gentle good a dweud y gwir rhywun sodfeilion o'r ffordd mae'r di defnyddio'r bras eich offeryn sy'n ni ddim yn meddwl amdano fo fel offeryn gwerinol yn gwrthdaro hefo'r gitar na. A weithiau mae'r album yn gallu mynd yn llonydd ac yn pasif i fi. Yn enwedig o ran i berfformiad lleisiol o, sydd o'r pegwn arall o berfformiad lleisiol rhywun fel Gwilym Bowen Rhys sydd yn canu mor agored a yn geirio mor glir. Mae hwn fatha bod o'n dod â chdi nôl i mewn i ryw fath o trans lle ti'n mynd i mewn, ti'n cael bach o zen yn gwrando fo math o beth. Bach gorfod hynna weithiau i fi, a dwi'n meddwl sy'n licio bach mwy o'r gola a'r tywyllwch na. Ond eto, Gareth Borello wedi gwneud yn dda mewn gwobra, mewn paneli cyn hyn heddiw, a swn i'n dychmygu bawbath fel dilyn afon cyn Cynefin yn gallu cynnig yr un math o beth i banel pan maen nhw'n trafod. Un o'r pethau gwych am wbeth fath Albym Cymraeg y Flwyddyn ac un o'i bwrpasau ydy dod â gerddoriaeth i gynulleidfa newydd a hyd yn oed fel pedwar yn ni fatha'r geeks cerddorol ydyn ni. Rhaid i fi gyfadda, do'n ni heb brand o'r dilyn afon tan i'r rhestr yma ddod allan. So dwi'n meddwl bod hynna hefyd yn profi pwysigrwydd y rhestr yma'n dod o fo i gynulleidfa newydd o hyn. Ie, sicr, yr un peth efo fi, hwnna yr unig album o'n i ddim wedi gwrando rywsut nath i basio fi, dwi'n gwybod pryd ddoth i allan yn union, ond do'n i ddim yn llwyr ymwybodol o'r peth. Dwi'n cofio gweld bod yna gwbl o gigs Cynefin yn cael eu cynnal, ond rywsut nes i ddim dod ar draws yr album tan i fi gael y tasg o ddod ar y panel yma heno i drafod yr album, a dwi wir di mwynhau gymaint bod fi wedyn dwi wedi archebu fersiwn CD ohoni, sydd mae'n debyg i'w dod hefo llyfryn eitha swmpus, felly dwi'n edrych ymlaen i dderbyn hwnna. Neis iawn. Te Gwen, o'n i mlaen i'r album nesaf ta Arennig gan Gwilym Bowen Rhys. Be nes ti fel o hon? Ie, nes i really joio yr album yma. Dwi'n licio pan oeddwn ni sôn am y llais Gwilym Bowen Rhys sy'n tynnu fi mewn i cerddoriaeth fo, a dwi'n fel rheol yn gwrando i stwff gwerin, ond na i wastad rhoi bach o Gwilym Bowen Rhys ymlaen. Mae defnydd fo o'r llais yn amrywio fatha, pan mae efo caneuon efo tempos fwy, dwi'n licio hynna achos ti'n gallu gweld personoliaeth Gwilym yn dod trwodd, achos ti'n gallu gweld pa mor cyffrous ydi o i fatha adrodd hanesion yr hyn straeon a straeon wedi creu hefyd. Ond ar yr un pryd, efo'r tempos mwy araf, mae modd gweld pa mor grefftus ydi o ran ymdrin ar llais. A dwi'n gwybod am chi, dwi'n gweld llais fo bron fatha accordion. Mae ffordd mae o'n ymdrin ar rhythmau a mae just fel a hangi'r noda, a mae just, swn i'n really licio gallu canu fath Gwilym Bowen Rhys. Gath, ti'n chwarae'r accordion weithiau efo Gwyl. Llais Gwyl fatha accordion? Dim fatha fi'n chwarae accordion, da. Mae'n ddifur. Bob tro dwi'n clywed Gwyl yn mynd i'r studio a creu album, dwi'n bob tro ffeindio fo ddifur sut mae o'n fyd gwahanol i'r Gwilym Bowen Rhys sydd ar y llwyfan a'r math o gigs dwi wedi gwneud yn y gorffennol. Lle mae o mor egniol, mae mor amrwd hefyd, a mae o lot i wneud efo perfformio'r caneuon anhygoel yma i'r gynulleidfa. Dyna di gryfder mawr o, ydi just dal cynulleidfa, mae'n cleder ei law am oriau heb stopio. Ond wedyn pan mae'n mynd i mewn i'r studio, mae o fatha bod i ddehongliad o gerddoriaeth werin mor wahanol. Mae o lot mwy subtle, a weithiau yn gallu bod hyd yn oed fwy effeithiol, dwi'n meddwl, a jyst ffeindio fo mor ddiddorol. Mae dyna sut mae o yn meddwl mae ei albums ei hun i fod i swnio. Ydy, pegwn arall i Cynefin, mynediad lleisiol mor glir, mae'r geiriau yn holl bwysig iddo fo. Fel ddweud Tegwen, mae'r straeon na mor bwysig. Ac eto fel ddweud Tegwen, ti'n gallu deud bod y brwdfryden na tôl iddo fo hefyd. Mae'n golygu bob gair mae'n deud, mae di ymchwilio i bob gair sydd ei lawr ar bob papur, mae'n gwybod yn union beth yw'r straeon yma, mae'n gwybod frwdfrydedd anhygoel dros dod â cerddoriaeth werin i gynulleidfa,
eang, a dwi'n siŵr bod rhywun fel Gwyl, fel rhywun fel Cynefin a rhywun fel Llio'r Hydderch yn falch iawn bod nhw ar y rhestr yma, achos dyma'r math o album sy'n falla sydd yn tueddu gael ei anwybyddu. Tueddu gael ei anwybyddu, Owen, ti'n meddwl? Wel, maen nhw falle yn ymddangos yn amlach ar restrau sydd wedi paratoi ar gyfer y gwerin mewn ffordd ydy. Felly dydyn nhw falle ddim yn dod mewn restrau mwy generic sy'n cyfro bob math o genres gwahanol. Ia'n sicr, o ran Lliodd Rydderch a Cynefin, dwi ti ella ddim wedi clywed eu henwa nhw mor aml, nwedig yn y scene yng Nghymru, ella, a gweithio fel Gwilym Bowen Rhys. Ond i fi nôl at yr album a'r ennig mae gan Gwyl, dwi'n meddwl, ategu be mae Geth a Tegwen wedi dweud yn barod, dwi'n meddwl bod yr angerdd ma'n dod drwodd mor amlwg. Fel Cynefin, fel Owen Rhys, mae o wedi meddwl sut mae'n mynd i gyflwyno pob can, be sy'n mynd mewn i bob can. A dwi'n meddwl be mae o'n neud yn arbennig o dda ydy defnyddio'r llais fel offeryn hefyd. Mae o, a Cynefin, deud gwir, yn defnyddio geiriau fel offeryn o ran sut maen nhw'n ynganu'r geiriau. Ond mae Gwyl mewn ffordd, dwi'n meddwl, yn mynd gam ymhellach trwy ddefnyddio'r llais. Mae'n mynd yn dawel, a wedyn mae o yn ella bloeddio canu ac yn ffeindio'r angerdd bron iawn yn gweiddi canu allan dibynnu ar y gan a testyn y geiriau yna. Felly ti'n cael yr holl package bron iawn yn y caneuon, bod o'n defnyddio pob un offeryn gan gynnwys y llais i gyfleu be mae o'n trio cyfleu yn i'w caneuon o. A dwi'n meddwl mae dyna sy'n neud o i sefyll allan a bod yn llwyr heddiannol i fod ar y rhestr fer yn y marn i. Ie, yn sicr. Dwi'n cytuno fo Geth, mae o mor wahanol i'r profiad o wylio Gwyl yn perfformio'n fyw, ond eto mae'r holl bethau nodweddiadol yna fatha ddawen dweud y ddefnydd o'r llais i ddeud stori'n effeithiol yn mynd yn dawel, y bleiddio canu. A ti dal yn cael elfen o personoliaeth chwaraeus Gwyl hefyd, ond jyst bod bob dim yn lot tynnach, yn lot fwy ffocus. Mae yna lot fwy elfen eich i gymharu efo'r sioe byw, fa mae Geth ar bod yn berffaith, does? Mae'r syniad o bod hwn ar record, mae o'n bod yn berffaith, dydy. Ydy hefyd, a mae'n cael cerddorion go iawn i fynd i mewn efo fo'r studio cofio hefyd. Mae'r cerddorion gwerin mae wedi gyfarfod ar hyd y daith drwy holl prosiectau fo ym mhob cwr o'r byd a dweud y gwir, yn golygu bod o'n nabod enwa amlwg yn y byd yna ac offerynwyr anhygoel. So, dio ddim syndod i fi bod yr album yma'n llawn perfformiadau offerynol safon byd eang. Yna ni. Yr album nesaf, dwi wedi grwpio'r album nesaf yma efo'r stwff gwerin, ond mewn dra wahanol i'r tri arall yn dehongliad lot fwy cyfoes o beth sa'n ni'n alw'n gwerin, sef album Mai gan Georgia Ruth. Be nes di o hon, Ge? Ia, difyr. Nathon ni drafod hon ar y blog ar un o'n podleidiadau ni, y sôn, mewn manylder mewn ffordd. A dwi'n meddwl bod ni wedi gwneud hynny achos bod ni wirioneddol wedi mwynhau y ddwy album ddoth o'i blaen i gan Georgia Ruth. Ac oedden ni'n teimlo bod ni eisiau trafod sut oedd Mai'n ffitio mewn hefo'r albums hynny. So dwi wastad yn meddwl am Mai a'i cymharu nhw efo stwff cynt Georgia, lle ddylsa bod fi ddim ar ystyr fel hyn, ond mae'n rhaid i fi wneud. Mae'n album lot mwy earthy, bach yn eclectic. Mae'r clawr na, dwi'n meddwl, yn crisialu yr album yn dda i fi. Dwi'n meddwl am rhywun mewn cae, mae'r symbola chydig bach yn bizar yma. Ac i lot o styron, mae hi di ymestyn ei sŵn hi i lefydd gwahanol iawn i be gathon ni yn Week of Pines, enghraifft, oedd yn telyn a hi'n canu. A'r math yna beth dwi'n licio Georgia Ruth yn neud. Wedi deud hynny, mae can fel Close for Comfort yr enghraifft ar fy rhestr chwarae bob dydd i. Mae hwnna tiwn, mae hi'n gallu sgwennu tunes pop anhygoel. Dyna di'r ochr allan Georgia dwi'n licio'n hytrach na'r ochr chydig bach mwy earthy. Ond wedi dweud hynny, nes i fwynhau yr album yma, lle dim yr un gradd ar albums cynt. Tegwen?
O'n i hefyd yn gwrando ar hwn a meddwl am Week of Pines hefyd. O'n i'n meddwl, achos nes i weld Georgia Ruth ar y restr, o'n i'n meddwl yn syth yn mhen, bydd rhaid fi meddwl a cynharu efo llio'r hyderch a bob dim. A wedyn, o'n i'n meddwl, actually na, di o ddim just delyn, mae yna lot o offerynnau eraill. A o'n i'n licio'r dewis o'r offerynnau hefyd, fatha y ffordd mae o'n creu syniad mae'n trio creu efo'r album. Felly, efo fatha cyneuon arafach mwy unawdol, mae o bron fatha bod o'n creu delwedd o tyfiant yn y Gwanwyn, a wedyn pan mae yna arddull mwy canu gwlad neu roc gwerin efo drymia, mae o mwy fatha natur yn ffynnu sydd yn hanfodol beth sy'n digwydd yn mai. So o'n i'n meddwl oedd yn rili glyfar sut nath i wneud o. Owen, Stephen, hi, Mai. Tebyg i be mae Geth a Tegwen dweud yn barod, mae'r llun clawr, yr enw Mai, mae hynna'n rhoi'r syniad i ti yn barod o thema'r album bron iawn, a mae o yn fitting iawn, mae'n apt iawn i bedi y sŵn sy'n dod ar album hefyd. Dwi'n meddwl bod yn gweithio'n dda fel album. Dwi'n meddwl bod yna ganeuon gwan a chaneuon sy'n sefyll allan yn llawer iawn gwell na'r gweddill. Maen nhw i gyd yn ganeuon solet da. Mae gen ti rei sydd yn amrywio o fod yn rhai eitha tawel, fel Seven Rooms sydd just yn hyfryd. Dwi'n siŵr bod yna saxophone yn hwnnw hyd yn oed. A wedyn mae gen ti rei sy'n fwy ella chwaraeus a llon fel Madryn. Felly dwi'n licio'r amrywiaeth eclectic yma. Yndi, mae o'n werinol, ond mae o'n fwy arbrofol, mae o'n fwy uchelgeisiol o bosib na Week of Pines o ran hynny. Felly dwi'n meddwl, oedd Week of Pines fel oedd Geth dweud, dylen ni'n cymharu mewn ffordd wrth drafod albums y flwyddyn lenni. Ella bod Week of Pines yn berffaith i Georgia Ruth o ran ei thalent i ar y telyn, ond dwi'n meddwl bod hi wedi symud i fyny step mewn ffordd efo'r album yma trwy wneud rhywbeth mwy arbrofol, mwy uchelgeisiol, a dwi yn hoff iawn ohoni, mae'n rhaid fi ddweud. Yn sicr, dwi'n meddwl bod o'n uchelgeisiol, a dwi'n meddwl un o'r pethau dwi'n parchu fwyaf am Georgia Ruth fath artist ydy bod hi bob amser wedi penderfynu sypreisio ni a wedi mynd i'r chwith pan mae pawb wedi disgwyl i fynd i'r dde neu cario ymlaen lawr yr un lôn. Dwi'n meddwl bod yna lot i ddeud am yr album yma fatha datganiad o pwy ydy Georgia Ruth fath artist yn adeiladu ar beth oedd cynt. Dwi'n meddwl bod hynna'n yn dod drwad lle. A sôn am uchelgeisiol, gafon ni'r prosiect yma diwadd llynaf gan yr odds iaith yn efoedd. Be ddech chi feddwl o hon, Tegwen? O'n i'n rili licio hwn. Dwi'n studio llenyddiaeth yn y brifysgol, felly unrhyw beth sy'n neud efo llenyddiaeth a cerddoriaeth ar yr un pryd, dwi just I'm sold, basically. Dwi'n meddwl, mae'n ddiddorol achos mae Llwydo yn amlwg yn awdur eitha tywyll, creu lot o bydoedd, dystopaidd, a o'n i'n meddwl sut mae hyn yn mynd efo caneuon mwy popi yr odds. A pan nath yr album dod allan yn gyntaf, eisiau i weld launchad yn gorsaf Caernarfon, a o'n i bach fatha, do'n i'm yn disgwyl i'r sŵn bod mor wahanol, ond ar ôl mynd adra a darllen y llyfr a cael fatha cyd-destun i'r tracia, dwi'n meddwl o'n i'n gallu gwerthfawrogi caneuon lot mwy. A ffaith bod y cerddoriaeth, mae'n gallu deud stori yn ei hawl ei hun, ond ar yr un pryd mae fatha cyfeiliant i'r nofela mwy, a mae angen darllen nofel i gallu gwerthfawrogi'r cyfanwaith o'r album. A mae Cymru yn falch o gyfoeth diwylliannol fatha llenyddiaeth a cherddoriaeth, felly pam dim cyfuno'r dau a dathlu'r dau ar yr un pryd fel mae'r odds di wneud. So i'r hyn i chi sydd ddim yn gyfarwydd, mae'r album Iaith yn Efoedd gath ei ryddhau fatha album, ond hefyd os ydych chi eisiau amgolli fwy, dod mewn box set efo nofel gen Llwyd Owen, ac yna fideos, ac yna gerfluniau, ydych chi'n rili gallu ymgolli yn y byd os ydych chi'n licio. A Tegwen yn sôn bod wedi cyfoethogi faint oedd hi'n licio'r gerddoriaeth, ond dwi'n meddwl ella pan ddoth allan gyntaf i fi, nes i rili
ymgolli yn y byd, a o'n i'n bach yn stressed out. Dim stressed out, ond o'n i'n rili'n trio tynnu'r llun yna rhwng hwn a llall a rili ymgolli yn efo. A o'n i wedi gadael yr album am cwbl o fisoedd nes dod nôl ati cyn trafod ar y panel yma. A dwi wedi mwynhau hi lot mwy, actually, pan just yn gwrando ni fatha album ac yn rili gwerthfawrogi caneuon yr odds, y dawn dweud, yr hwyl, yr gwrthgyferbyniad rhwng lleisia, personolaetha, y pedwar ohonyn nhw yn y band. Dwi'n meddwl bod fi wedi licio hi fwy eich pan dwi'n gwrando ni just fel album. Be ydych chi'n meddwl, Gell? Dyn o, gant. Mae paradox eitha od yma dwi'n teimlo, lle yn amlwg mae dylanwad yr album a'r llyfr a'i gilydd a'r prosiect mor gry, mae'r gysyniad mor gry, a mae rhywun yn darllen y llyfr a mae gyfeiriadau weithiau at yr odds, a mae rhywun yn gwrando ar yr album a'r gyfeiriadau weithiau at gyfeiriadau ar y digwyddiadau ac yn y blaen. Ond ar y llaw arall hefyd, yn sicr does dim rhaid gwrando ar yr album a darllen. Allwch chi darllen y nofel ar ben ei hun a'i werthfawrogi ar ben ei hun, a fedrwch chi wrando ar yr album a gwerthfawrogi hwn ar ben ei hun. A dwi'n meddwl na dyna di camp mwyaf yr odds, ydy mae nhw wedi creu album yn fama sydd ddim wedi clymu'n rhyd i'r nofel, so mae gen ti album draddodiadol dda hefyd. Mae gallu gwneud y ddau yna yn gamp. Fel chdi, Chris, yr ail droed i'w wrando ar yr album nes i werthfawrogi hi, achos bod fi'n trio tynnu'r cymeraethau yna'n ormodol ac yn gweithio'n rhy galad a peidio gadael caneuon yma ddod ata fi. Ond wedyn, o'n i wedi just methu allan ar ganeuon fel rhyfel oer y tro cyntaf i'w wrando. Yeah. A wedyn gwrando ar honna nôl yr ail droed, wel, sut nes i ddim sylwi ar hon, mae yna bethau, datganiadau, geiriau, hooks, anhygoel yn hon, a mond yr odds sydd yn gallu gwneud hynna weithiau. A dwi'n gobeithio fod yn edrych yn ôl ar hon mewn chydig o blynyddoedd fel campwaith i'r odds. Ond bosib bod yr holl brosiect a'r holl uchelgais y prosiect bosib yn achosi i ni yn golli yn hynny yn hytrach na sbio ar hon fel album o gerddoriaeth. Dwi'n gwybod. Nes di ymgolli yn y prosiect, Awen? Dwi'n synhwyro bod fi ddim bod rhai chi wedi mwynhau hi mwy na fi o bosib. Nid bod i ddim wedi mwynhau hi, ond dwi'n ddim wedi ymgolli yn ddi fel da chi'n ddefnyddio i ddisgrifio'r teimlad o rando arni. Mae hi'n gweithio fel album dda. Mae yna synnwyr, dwi'n meddwl, o adrodd stori yn y caneuon hefyd. Ti'n teimlo fatha bod yna stori o ran y sain a'r adeiladu sain sydd yna yn ystod yr album. A dwi'n hoffi hefyd bod lot o'r caneuon fatha bod yna ymgais iddyn nhw fod yn ganeuon epic. Mae yna sŵn mawr epic. A fel mae'r odds yn wych am wneud, mae gen ti'r elfen yna o ganeuon catchy, pop, basslines cry, riffs gitar cry, mae yna elfen o chydig o ddawns allan o fo hefyd. Felly dwi'n licio'r amrywiaeth hefyd, a mae yn sicr yn gweithio fel album da. Eto, fel cyfanwaith, mae hi yn album dda, ac eto'n heddiannol i fod ar y rhestr fer. Dwi wedi grwpio'r odds mewn grŵp fatha indie, mewn term eang. Ar album nesaf, da ni'n mynd i drafod ydy Mr efo Amen. Be ni di o Amen, Awen? Dwi wrth fy modd efo Mr fel band yn fyw neu fel CDs. O'n i wrth fy modd efo'r album cynta oesoedd hefyd. A dwi'n meddwl ella bod ambell un yn teimlo bod Amen ddim mor gry, ddim yn gweithio mor dda, falle ddim mor dyn fel album. Ond dwi'n meddwl swn i'n mynd mor bell y dadla bod hi'n album gwell mewn gwirionedd. Dwi wedi ista nôl a peidio yn fwriadol yn ddiweddar, dwi wedi peidio gwrando arni a ddim wedi gwrando arni tan heddiw, jyst i gwrando arni eto'n ffres i weld sut swn i'n teimlo yn gwrando arni eto, ac ydi o wir mor dda, a dwi'n meddwl ydi o, lle.
A mae o yn un o'r albums na ti'n gwrando arno fo, a mae o yn neud ti yn emosiynol broen iawn, ti'n teimlo emosiynau gwahanol wrth wrando arni. Mae'n ddwys iawn, ond eto be mae Mark yn neud yn anhygol o glyfar efo'i eiriau ag efo y syna ydy cael y balans na rhwng bod rhywbeth yn eitha doniol, tafod yn y boch ac yn hwyliog, ond eto mae'r themau yn ddwys. A mae o yn cynnwys un o'r ychydig ganeuon erioed sydd yn neud i fi gael lwmp yn fy ngwddf wrth rando arni, sef Poen fy Mol. Dwi'n meddwl bod hwnna'n arbennig o gan. A allai ddim gwrando arni neu chlywed i heb deimlo emosiwn. Tegwen, nes ti fwynhau Amen gymaint a Awen? Ella ddim cymaint a Awen. Nes i mwynhau o. Dwi'n meddwl mae gan Mark Roberts stamp adnabyddus efo cerddoriaeth fo. A o'n i'n teimlo bod y cerddoriaeth yn eitha debyg i'r albwm gynta. Ond fedrwch chi cymryd hynna fatha positif neu negyddol. Ond dwi'n meddwl oedd y ffaith o'n i'n gwrando iddo fo'n gynta a o'n i'n barod eisiau cydganu, o'n i'n barod eisiau dawnsio a do'n i'n hyd yn oed yn gwybod yr alawon neu'r geiriau. Dwi'n meddwl bod hynna jyst yn brawf o pa mor dda ydy Mr. neu pan oedd yn y cyrff hefyd. Mae'r sŵn mae o'n gallu creu jyst mor addictive a o'n i'n gwrando iddo fo'n teimlo fatha dwi'n yn siŵr os dylwn ni fod yn mwynhau hyn gymaint oherwydd fatha themau dwys pan oedd Awen yn sôn am, ond ar yr un pryd, o'n i'n joio fo, Dwi'n meddwl bod y gonestrwydd yn sicr yn taro chi a'r emosiwn a yr vulnerability, dwi'n meddwl, yn y gerddoriaeth yn rili taro chi. Da chi yn teimlo fatha bod rhywun yn ymddiried yna chi i fod yn deud y pethau sydd yn teimlo yn ofnadwy o bersonol, neu wedi pan ti'n clywed nhw gyntaf, mae o'n teimlo yn ofnadwy o emosiynol, ofnadwy o ddwys. Geth? Ydy, dwi'n gytuno. Dwi wastad yn meddwl bod trwy holl brosiectau Mark bod o ryw elfen fregus iawn o ran y teimladau a'r emosiynau mae o'n gadael i chdi mewn, mae'n agor i galon i chdi, a oedd hynny mor wir am y cyrff doedd. Nath pobl gymryd gymaint at onestrwydd a'r geiriau anhygoel na, oedd yn jyst grisialu profiad bywyd, eithafio'r emosiynau. A mae o'n cario ymlaen yn yr un ystyr yma efo Amen. Yn bersonol, dydy ddim wedi'n haro fi fatha nath oesoedd, ond dwi'n meddwl bod hynny bod Mr. yn un o'r artistiaid yna, Chris, da ni siarad amdano fo dipyn ar y podledod, lle mae gweld y caneuon wedi cael eu chwarae'n fyw wedi ategu gymaint ac wedi gwneud i fi feddwl am y caneuon hynny mor wahanol. So rwan dwi'n gwrando ar oesoedd a dwi'n meddwl am y tro na nes i weld Mr. yn galeri a na'n hygoel yn chwarae'r caneuon hynny. Ac ar un llaw, mae'n wendid bod fi'n meddwl hynna achos dwi'n gorfod trin yr album fel album yma'n hyn. Ond ar y llaw arall, mae'n anochel bod fi'n neud o achos dim jyst gwrando ar album wyt ti. Mae'r album yn brofiad a mae gwylio rhywun yn chwarae pethau'n fyw yn rhan o'r un profiad yna. So dwi'n meddwl bod fi angen i Mr. yn argyhoeddi fi'n fyw i gyd fynd efo'r album yma. Mae Jarman yr un math o artist yna i fi. Pan dwi'n gwylio Jarman, mae o'n gallu gwneud fi feddwl am ei ganeuon yma mewn ffyrdd hollol wahanol. So dwi heb fod i weld gig Mr. i Amen ddod allan, so bydd rhaid i fi wneud. Ond ar hyn o bryd, mae rhaid i fi ddeud bod o ddim yn cyrraedd yr un uchelfanna personol i fi ag oedd oesoedd. Ond dwi'n siŵr sa pobl Llanrwst yn anghytuno efo fi. Wel, wrth ni symud i'r album nesaf ta, sef Sbwriel Gwyn gan Los Blancos, mae nhw'n sicr yn fan dwi wedi dod i licio eu caneuon nhw, adnabod eu caneuon nhw trwy gwylio nhw'n fyw dros y blynyddoedd. A'r sengla cynnar na i gyd i dod at ei gilydd mewn ffordd yn Sbwriel Gwyn. Ac i fi, dwi'n meddwl bod wedi gweithio'n lot gwell nag o'n i'n disgwyl o wneud, chos pan nes i weld y traciau
gychwyn a gweld mae'r senglau i gyd oedd ar yr album, o'n i'n meddwl eich bod o'n mynd i fod teimlo fatha casgliad o ganeuon, actually mae o'n gweithio fatha album ar ei gyfanrwydd, a dwi'n meddwl mae yna lot o light and shade yn yr album, a lot o emosiynau gwahanol, ond mae yna riffs anhygoel yn efo, mae yna geiriau gwych, mae rhywbeth o cadw fi lan, rhoi'r disgydiau ymlaen a gawn ni mas am wak, os mae'r glaw yn dod, newn ni gario ymlaen, bob amser yn rhoi gwen ar ymwyneb i. Dwi wedi rili mwynhau hon. Be am da chdi, Tegwen? Ie, oedd y gonestrwydd y geiriau rili yn apelio i fi yn hwn. Dwi'n meddwl, o edrych ar Los Blancos fatha band. Maen nhw'n edrych fatha band eitha ystrydebol, maen nhw'n bechgyn, maen nhw'n gwyn, ond ar yr un pryd, mae tu hwnt i'r arwyneb, maen nhw'n llwyddo i fatha bron fel petai nhw'n normaleiddio canu am teimladau nhw, ond teimladau dych chi ddim fel arfer yn cael mewn caneuon Cymraeg ella, achos mae lot o caneuon Cymraeg yn sôn am gariad a pethau. O'n i'n meddwl am gan chwarter i 3, mae hyn yn sôn am mynd allan a ddim rili mwynhau di hun, a wedyn o'n i'n cymharu hwnna efo geiban bandana, a mae hynna bron fel petai'n rhamanteiddio be dylai pawb teimlo fatha pan maen nhw'n mynd allan ar y sesh, ond y reality yw weithiau dych chi ddim yn mwynhau, a o'n i'n rili joio hwnna. Peth arall o'n i'n rili licio hefyd oedd y tracio cudd ar y diwedd. Nes i sylwi di'r tracio cudd ddim actually ar fersiwn Spotify o'r album, os dwi'n iawn. Lle o'n i'n licio'r ffaith oedd nhw bron fel petai nhw'n talu teyrnged i ddiwylliant traddodiadol cerddorol, yn lle pan dyn ni yn fatha oes lle mae ffrydio ar platforms fatha Spotify yn cymryd lot o arian gan artistiaid. Dwi'n meddwl y ffaith bod nhw wedi meddwl am hynna, rhoi mwy o cynnwys i'r rhai sydd wedi actually cefnogi nhw a prynu copi ffisegol o'r album. Ie, o'n i'n rili licio hwnna. Geth, be ni di o Los Blancos? Mae mor ddifyr bod ni wedi cychwyn y drafodaeth am Los Blancos yn syth ar ôl Mr. Achos eto ar un math o bwyntio sgyn fi wneud o ran gorestrwydd, teimladau, emosiynau. A dos ni nôl 6-7 o flynyddoedd, a dwi'n dweud hyn trwy'r adeg, ac oedd gen ti gerddoriaeth Gymraeg oedd i gyd wedi seilio ar yr elfen feel-good yma o golla yn y dorf, bydda'n hapus i ni gyd fod efo'n gilydd yn fan hyn, anghofiad y bryderon mae bob dim mynd i fod yn iawn, sydd yn ffain, ond mae'n ddifyr dros y blynyddoedd dwytha bod a shift di dod i, actually na, dydy bob dim ddim yn ffain bob tro, rhanna sut ti'n teimlo, agorad y emosiwn, a beth gyda ni ydy bandia dros y blynyddoedd dwytha wedi bod yn sgwennu mor onest, lle i'r pwynt lle ti'n teimlo fatha bod chdi eisiau crio bron iawn yn gwrando nhw. Mae'n ydy am bandi eraill fatha hyll yn sgwennu geiriau sydd gut-wrenching weithiau. Los Blancos yn neud o, ac yn neud o mewn ffordd amrwd, y sŵn slacker yma yn cynnig i hun yn berffaith i'r math yna. Mae papur wal yn neud o'r hyn o bryd hefyd. A mae mor ddifyr sydd wedi gallu shifftio tuag at gonestrwydd mor anhygoel. Ac yn paru nhw fyny hefyd efo caneuon sydd yn fachog. A dwi wedi bod yn dadlau efo pobl es pan ddoth 2:45 a datgysylltu allan fatha 2 sengl ar un pryd. Mae datgysylltu di'n hoff gan i nid 2:45, a mae pawb arall fel bod nhw'n dweud y llall. Achos dwi'n meddwl bod nhw'n gallu creu dyfnder yna anhygoel. Ar ei mwyaf dens, ar ei mwyaf difn mae Los Blancos yn gallu gwneud rhywbeth i chdi. A beth sy'n braf efo'r album yma ydy bod yr holl senglau yna a'r holl brofiadau yna da ni wedi cael ganddyn nhw i gyd mewn un lle. Mae'n teimlo weithiau ydy fatha casgliad o senglau, ond weithiau mae hynna'n iawn. Oed, sbwriel Gwen. Ie, dwi wrth y modd efo Los Blancos ers fi glywed nhw gyntaf, felly dwi wrth y modd hefo'r album yma. Dwi'n meddwl bod gennau'n byd llawer i ychwanegu, da chi wedi deud y geiriau sy'n dod i meddwl i, gonestrwydd, dyfnder, a jyst caneuon da,
a maen nhw gyd yn sefyll ar ben eu hunain fel caneuon gwych ar ben eu hunain, ond dydy o ddim yn teimlo fatha album sydd ddim yn gweithio oherwydd hynny chwaith, mae o'n gweithio fel cyfanwaith. Chwip album dda, cytuno fo pawb arall. Ymlaen nesaf ta at Gruff Rhys efo Pang. Geth, be nes di o Pang? A Llith Gruff Rhys yn greu byd yn anghywir na Llith, i fod yn symbol. Mynd â ni fyd hollol wahanol unwaith eto yn dod i mewn i'r byd aml ddiwylliannol yma. Be dwi wastad yn ffeindio ddifyr am Gruff Rhys ydy. Dwi'n bod ti pa gyfeiriad mae o'n mynd o ran yr offeryniaeth, o ran y genre, hyd o ran y diwylliant mae'r gerddoriaeth yn dod ohono fo. Gruff Rhys ydy o dal i fod. Mond Gruff Rhys fysa wedi gallu sgwennu Pang i fi, achos o'r ffordd mae o'n defnyddio geiriau, bron ddim ots be mae'r geiriau'n olygu weithiau, sŵn y geiriau sy'n bwysig i Gruff. Ffordd mae'n ailadrodd nhw drosodd a drosodd a drosodd, so mae nhw'n swnio fatha cerddoriaeth yn hytrach na geiriau. A mae lais artistig o mor unigryw a mor gryf. Mae album fel Pang actually yn cryfhau hynny ac yn dangos i chdi bod o'n gallu ymestyn o i unrhyw fyd mae o eisio, a da ni gyd yn mynd i fod wrth yn bod efo nhw. Nes i wirioneddol fwynhau hon fel da chi wedi dyfalu. Awen? Ia, cytuno'n llwyr efo be mae Geth yn dweud. Dwi yn fy nodiadau fan hyn di sgwennu bod o'n feistr ar ailadrodd geiriau, achos fel mae Geth yn dweud, mae o'n ailadrodd y geiriau yma, a dio bron fel bod o ddim ots bedi'r gair mewn ffordd, yr ffordd mae o'n ynganu nhw, a'r ffordd mae o'n cyfrannu at y caneuon fel offeryna mewn ffordd. Mae o jyst yn feistr ar wneud hynny efo Pang a digidigol a ar y deg hefyd. Mae o'n defnyddio geiriau fel offeryna yn ogystal ar holl offeryna eraill yma, yn ogystal ar ffaith bod yr aml ddiwylliannedd cryf yma yn dod drwyddo yn yr album yma o ran y seinia de-Africanaidd yma sy'n dod drwy'r cynhyrchydd a'r dylanwadau mwsig fel cynhyrchydd. Felly mae o yndyn wahanol iawn ella i beth sydd dod yn flaenorol gyda fo, ond eto ti'n gwybod yn iawn mae Gruff Rhys ydi o. A beth yn taro fi, dwi'n meddwl, efo eiliadau cynta'r album, mae jyst yn taro ti'n syth bin, bod ti'n mynd i fwynhau o, dwi'n meddwl, mae yna jyst rhywbeth efo'r eiliadau cyntaf un, ti'n jyst yn gwybod, dwi'n mynd i fwynhau hwn. A ti'n mynd ar daith efo drwy'r album yma. 9 can sy'n yna, hanner awr o album ydy, ond dwi'n meddwl bod hi'n gweithio'n berffaith. Mae'n enghraifft o album perffaith, dwi'n meddwl. Album perffaith, ta Gwen? Ie, i mynd nôl at y geiriau, dwi'n meddwl album sy'n really taro nodyn ar hyn o bryd hefyd ydy Pang, achos mae yna cyferbyniad really ddiddorol rhwng fatha naws ymlaciol weithiau llon alawon, a wedyn geiriau pryderus Gruff hefyd. A efo caneuon fatha niwlo amwiredd, mae hynna jyst yn taro nodyn ar adeg yma yn hinsawdd y byd. A mae bron fel petai Gruff yn defnyddio cerddoriaeth mwy llawen i ymdopi efo'i pryderon. A dwi'n yn gwybod ar chi, ond dyna beth dwi wedi bod yn neud yn lockdown, just gwrando i gerddoriaeth i kind of golli yn bob dim arall a just anghofio am bob dim sy'n mynd ymlaen yn y byd ar y funud. Felly, ie, nes i really joio ail wrando ar yr album ar gyfer hyn, jyst i ymgolli yn efo eto. Ie, so'r album nesaf, da ni am sôn di Carwyn Ellis a Rio Deunaw o Joia. Da ni yn rhedeg eich amser. So beth dwi'n di sôn am y ddau album efo'i gilydd, achos dwi'n meddwl bod yn, heb wneud cam ar ddau, dwi'n meddwl bod cryfderau'r ddau album yn eitha tebyg, a dwi'n meddwl bod o'n mor diddorol bod y ddau album wedi dod allan mor agos at ei gilydd. Fel Tegwen yn sôn ar gychwyn, dwi'n meddwl bod y ffaith bod y ddau album wedi mynd at ddiwylliannau eraill a wedi cydweithio efo cerddorion o wledydd eraill a wedi creu album sydd yn Gymraeg, ond hefyd yn Gymreig iawn ac yn sôn am y profiad o fod yn Gymru efo'r gerddoriaeth yma yn ofnadwy o bwerus ac yn ofnadwy o effeithiol. A dwi'n meddwl, fel y Tegwen yn sôn allan, beth o'n i'n licio feddwl da ni eisiau deud wrth y byd am Gymru ydi,
ylwch beth da ni'n gallu greu yn Gymraeg, does gen ni ddim ffinia i'n cerddoriaeth ni. A dwi'n meddwl bod profiad ac aeddfedrwydd y ddau nhw'n danos drwad, hynny ydy beth ti'n gael o fod yn gerddor proffesiynol am yr holl amser yma, a'r holl bethau ti'n dysgu ac yn pigo fyny. A'r hyder, mae hynna hefyd yn reid i chdi i siarad am beth ti eisiau siarad, fatha mae Gruff Rhys yn neud yn digidol a niwlon wired, a fatha mae Carwyn Ellis yn neud yn hen beth cas hefyd, sef dwi'n meddwl un o'r cynnig mwyaf pwerus allan o'r 11 album, felly dwi wedi rili mwynhau y ddwy ohonyn nhw. A o'n ben i sti o joia? Ia, o un album perffaith i album arall perffaith yn fy marn i, mae hon yn gweithio eto yn berffaith. Mae'n jyst yn esiampl o beth ddyla album fod yn marn i. Mae'n gyfanwaith tyn iawn, mae'n eiddfed iawn, bod ti wedi deud y gair yna yn barod i ddisgrifio'r ddwy album yma. Ti'n gallu deud bod Gruff Rhys a Carwyn Ellis yn brofiadol iawn yn be maen nhw'n neud. Maen nhw'n gwybod yn iawn be maen nhw'n trio wneud, a maen nhw yn llwyddo bob tro. Diolch ots be maen nhw'n gyffwrdd, maen nhw yn llwyddo bob tro. A be dwi'n hoffi'n enwedig am album Carwyn ydy, dwi'n meddwl bod o wedi deud ei hun, be fydd o eisiau wneud ydy jyst cyflwyno rhywbeth hapus, rhywbeth sy'n mynd i wneud bobl eich eisiau dawnsio, album groovy sydd jyst fel y Tegon yn deud cynt yn ystod lockdown, beth ti angen, rhywbeth sy'n wneud i ti wenu, yn wneud i ti dawnsio. Ac os ydych chi wedi cael y pleser o weld Carwyn Ellis ar Rhiadeuno yn fyw, dyna'n union sy'n digwydd. Mi ydych chi'n jyst yn dechrau symud, hyd yn oed os ydych chi'n trio peidio symud. Mae'n amhosib peidio symud i'r music yma, achos mae o mor wych a mor dwi'n yn gwybod, mae'r beats yna, mae'r holl offerynnau yna, a dylanwad Brazil yn amlwg ar y gerddoriaeth yma, felly'r dylanwad aml ddiwylliannol yma eto yn cyfrannu gymaint i'r sŵn. A mae llais Carwyn hefyd ydy, mae'n jyst yn sefyll allan, ti'n abod llais Carwyn yn syth, dweud, mae'n mor hyfryd. A mae pob nodyn yn cael ei ganu mor berffaith gyda fo hefyd. Dwi'n jealous iawn. Ers noda cyntaf diwys y dre, mae Carwyn di gwerthu'r prosiect yma i fi mewn ffordd. Chdi yn enghraifft o gerddor sydd yn wirioneddol safon byd eang wedi bod ar hyd lled y byd yn chwarae efo artistiaid gwahanol ac yn y blaen. Dwi'n meddwl bod i allu fo i sgwennu can, i drefnu can, i recordio can o'r dechrau i diwedd y broses, ben ag ysgwydda uwch ben ambell un arall oherwydd y profiadau anhygoel mae o wedi cael hefo rhai o gerddorion y cynhyrchwyr gorau y byd. Da ni'n lwcus o gael o, a da ni'n lwcus bod o yn parhau i wneud stwff yn Gymraeg hefyd, dwi'n meddwl. Dyma i chdi enghraifft o album fysa'n gallu bod yn minefield. Dwi'n meddwl i gerddor yn mynd a eisiau gwneud album o gerddoriaeth o Brazil yn Gymraeg, popi. Mae'r holl beth bossa nova yna, sa fo'n gallu mynd yn cheesy mor hawdd. Dwi'n cofio gwrando ar tywydd y Hufen Iam tro gyntaf fel, mae hwn yn mynd i realms y tango a'r cha-cha-cha yn yma. Dwi'n meddwl, god, be mae'n trio wneud. Ond eto, mae o'n argyhoeddi chdi, mae o'n artist anhygoel, fatha Gruff Rhys, i lais creadigol o'i hyn mor unigryw. Ti'n trystio'n Carwyn, ti'n trystio bob eiliad o wrando ar Carwyn, a mae wedi ennill parch anhygoel, dwi'n meddwl, efo'r album yma. Mi'n ei ddeud dwan, dwi'n meddwl wneith o gymryd lot yn gyro hon. Tegwen? Ie, jyst cytuno efo pawb arall, really. Mae jyst, o'n i'n gwybod cyn mynd i weld o'n chwarae gyntaf, dwi'n meddwl gig cymdeithas yn sefyll Llanrwst roedd o. Nes i weld Rio de Janeiro yn gyntaf. A o'n i bach yn, dwi'n yn siŵr os mae hyn yn mynd i bod math fi o gerddoriaeth, ond o'n i'n ymddiried mewn Carwyn, dwi'n gwybod pa mor athrolithgar ydi o efo cerddoriaeth o, felly na i jyst mynd, na i weld be mae o wedi wneud, a rhaid i mi ddeud, nath o wir taro fi, waw, imagine so fi ddim di mynd i weld hynna, so ni really di difaru. A dwi jyst yn meddwl bod angen lot mwy o bethau fel yna yn y Gymraeg i agor llygad a gwrandawyr sydd bach yn mwy ceidwadol fel o'n i o'r blaen.
Dwi'n sicr yn meddwl bod yn gwthio'r ffiniau mewn ffordd ofnadwy o greadigol a chyffroes. Dwy album ar ôl, Annie Glas Mirores, mae hon di wneud gymaint o impact, do, Alan? Do, album wych, eto'n gweithio fel cyfanwaith, a pam ti'n dechrau gwrando arni, dwi'n teimlo beth bynnag ti yn teimlo bod ti yn dechrau'r daith. A dyna dwi'n meddwl mae wedi ceisio i wneud ydy bod yr album yn mynd â ti mewn ffordd ar daith o amgylch ein prifddinas neu Caerdydd, a yn mynd ar daith hanesyddol mewn ffordd hefyd yn dangos effaith pethau, datblygiadau pethau ac yn y blaen hefyd. Ond o ran sŵn Annie Glas, eto mae gen i sŵn unigryw, ti'n gwybod mae can Annie Glas ydy can Annie Glas, mae vocal range i yn anhygoel, yr noda uchel na mae'n gallu cyrraedd a wedyn gallu mynd yr holl ffordd lawr hefyd. Mae'n sefyll allan o ran hynny yn amlwg. A dwi'n meddwl bod gen ti yn yr album yma hefyd rhyw fath o mosaic o ran yr offerynnau, yr amrywiaeth sydd yna hefyd. Ia, mae'r caneuon i gyd yn electronic i naws, ond mae gen ti gymysgedd eitha amrywiol o offerynnau sy'n cyfrannu at y sŵn yna, a'i llais i eto yn un o'r offerynnau cryfa sy'n sefyll allan ac yn gwneud hi yn artist unigryw, sydd hefyd yn artist gwych i weld yn fyw hefyd. Dwi'n rili gwerthfawrogi'r ffaith bod y cyfnod da ni'n mynd drwyddo fo ar hyn o bryd mewn dinas fatha Caerdydd wedi cael ei gyfnodi ar album, achos dwi'n meddwl bod o'n rili diddorol beth sy'n digwydd yn Caerdydd, a'r ffaith bod ti wedi gallu cofnodi hwnna, mae'n teimlo fatha rhyw gofnod hanesyddol mewn ffordd, a mae'n just bops o'n i, dwi wrth y modd efo pethau fatha Mirores a Goleuo'r Ser, mae'n just yn eich di eisiau dawnsio. Te gofyn beth ti'n meddwl o Mirores? Dwi'n cytuno, mae'r cerddoriaeth mae Annie Glas yn creu, mae yna stamp greiddiol Annie Glas ar bob un track. A o'n i'n licio'r ffaith dim jyst cerddoriaeth oedd o, ond oedd hi'n cyfuno cerddoriaeth traddodiadol efo fatha synau trefol o pobl a cerbydau, ond hefyd natur. A dwi'n meddwl mae jyst i creu cyfanwaith sy'n bron fatha yn dathlu treftadaeth Caerdydd a fatha tynnu pob un dan ni'n gwerthfawrogi o Caerdydd mewn i un album, a fel nes i dweud, jyst rhoi hyn yn y llyfrau hanes, fatha dyma be oedd Caerdydd fel yn y flwyddyn 2020. Yr un troi eich yn penna oddi wrth y profiad trefol pan da ni'n siarad yn Gymraeg weithiau, dwi'n teimlo. Mae'r disgwrs yn sicr teg at y cefn gwlad yn hytrach na dref, a dwi wrth y modd pan mae yna bobl Cymraeg o gefndiroedd sydd yn wahanol i be am di profiad yn fwyafrif o bobl da ni'n cael clywed gynnyn nhw drwy'r adeg, ydy bod nhw'n dweud, hei, mae'n profiad i'ch chydig bach o wahanol, a dyma ydi o. A nid yn unig mae ni'n gwneud hynny drwy gyfrwng y geiriau, ond mae hi'n creu sain trefol i'w cherddoriaeth hefyd. Yn ystod o'r sain electronic dawns na yn gwbl unigryw. A da ni wirioneddol angen mwy hynny yn y marn ni. A i gael ei wneud o yn dda. A dwi'n meddwl bod yr album yma di argyhoeddi fi a di rhoid Annie Glas ar ryw pedestol fatha un o'r artistiaid mwyaf arbrofol ac eich pwysica bosib sgynna ni o ran gwthio pethau yn ei blaenau o ran beth da ni feddwl ydy cerddoriaeth Gymraeg. Wel ta, at yn album ola ni, Hip Hip Hooray gan Tri Hwrdoedd. Hip-hop Cymraeg, does am llwyth yn wedi bod dros y blynyddoedd diwethaf, felly mae'n braf gweld yn eich i le ar y rhestr fer eto flwyddyn yma. Be nes di o hwn, Tegwen? O'n i'n rili falch o weld hwn ar y rhestr fer, jyst achos mae'n ddau herio fatha delwedd sgynnon ni o be di ystrydeb sîn roc Gymraeg fel petai. A mae herio yn gair rili ddiddorol hefyd, achos dwi'n meddwl bod cerddoriaeth Tri Hwrdoedd yn heriol. Efo'r arddull freestyle maen nhw'n defnyddio, mae o bron fel petai nhw'n cyflwyno elfen arall i'r gân. Pan ydych chi jyst yn meddwl, reit, dwi wedi cael
blas o beth i'r gan, dwi'n dall y gan nawr, wedyn maen nhw'n ychwanegu rhywbeth arall, a dych chi dda, wow, beth sy'n digwydd nawr. A mae rhai o'r traciau yn eitha hir, ond dwi'n meddwl achos maen nhw yn cario ymlaen ychwanegu elfennau gwahanol pob tro i mewn i'r traciau, mae'n meddwl bod na modd fatha enyn diddordeb trwy'r traciau i gyd. A o'n i hefyd yn hoffi'r dynamic sydd rhwng cyfranwyr lleisiol ar y traciau hefyd, achos mae un o'r pethau hanfodol ar gyfer trihwrdroedd ydy delweddau sydd ar y llwyfan a theatr y perfformio a bob dim, ac yn amlwg ar album dych chi mond efo'r sŵn, ond mae'r ffaith bod nhw wedi cyfuno fatha hip-hop, ond hefyd chemistry sydd rhwng cyfranwyr lleisiol i gyd, a chwerthin, jokes tu mewn o bob dim. Just trosi hynna i mewn i sŵn, really crefftus, a nes i mwynhau o'n dda. Chaos llwyr ydy trihwrdoedd. Band byw ydy trihwrdoedd i bosib i fi, y profiad mwyaf ydy i gweld nhw'n fyw. Wrth gwrs, mae'r ffordd maen nhw'n dod at rapio a chreu cerddoriaeth. Maen nhw'n wrth sefydliadol ym mhob ystyr y gair, hyd yn oed i'r elfen o greu album. Da ni'n mynd i greu album 18 o ganeuon sydd yn para bron i awr a chwarter. Just ddim yn poeni am unrhyw un arall, nhw di nhw, a dyma da ni'n neud. A mae yna bobl yn mynd i wirioni ar hynny, a mae yna bobl yn mynd i gysau hynny. Ond dyna di'r pwynt. Yn sicr, dwi'n meddwl wneith gwrando ar trihwrdoedd, beth newch chi adael chi heb ddim barn o gwbl ohonyn nhw. A dwi'n meddwl fel stamp artistig, bys nhw ddim eisiau rhywun ddeud hynny, yn rhywbeth cry iawn i ddeud am artist, dwi'n meddwl. Ydy, dwi'n meddwl bod yna lot i licio am trihwrdoedd a'r ffordd maen nhw'n mynd o gwmpas creu cerddoriaeth a hyrwyddau cerddoriaeth a yna moments really dar o album yma. Dwi'n meddwl, os da chi'n meddwl bod awr ohono fo'n ormod, peidiwch a stopio gwrando cyn mynd i'r diwedd a gwrando ar BG Bo, achos dwi'n meddwl honna ydy'r gan. A dwi'n meddwl, y gyffredinol, mae lot o bethau rili dar o album, dwi'n meddwl bod o'n goleuo fyny pa mae'r archwch ar y meic. Dwi'n meddwl na fod i'r uchafbwynt i fi, dwi'n meddwl bod o'n ffraith ac yn ddoniol ac efo llais cry iawn. Awen? Ia, dwi'n meddwl, da ni gyd yn rhywbeth o gytuno bod nhw ar ei gorau ar y llwyfan ac yn perfformio, a mae'n anodd peidio mwynhau nhw, neu o leia gwenu wrth weld nhw'n perfformio. Mae'r album yma, fel ydych chi'n sôn, yn un hir, ond dwi yn gweld o fel gwledd 11 cwrs hefyd, achos mae o'n ddifyr, dwi yn mwynhau o, dwi yn dreio trihwrdoeth, a dwi yn falch gweld bod na rhywbeth o'r genre yma yn cyrraedd y rhestr fer, a dwi'n falch bod na bobl ifanc allan yna sydd isio gwneud y math yma gerddoriaeth. Ond yn sicr, wrth rando neu'n dilyn grando ni, dydy'n math album ti eisiau rhoi play arno fo eto'n syth wedyn. Dwi'n meddwl bod yr awr a chwarter yna yn ddigon ar y tro. Felly, ond ia, y gynestrwydd yna eto, mae'n ddiflewyn ar dafod, a maen nhw jyst yn neud be bynnag maen nhw isio, a dwi'n joio hynny. Wel, da ni wedi cyrraedd diwadd y rhestr, a mae'r 11 album wedi bod yn wych, a da ni rili wedi cael danodd mewn iddyn nhw, wedi mwynhau nhw, a da ni rili wedi rhedeg allan amser, felly dwi'n mynd i ofyn ta chi i enwi yr un album sydd gennych chi, ond cyn i ni hynna, sôn am scene da ni, os da chi wedi mwynhau beth da ni'n neud, ewch i sôn am scene.cymru am fwy o fideos, podlediadau, blogs. Diolch i Tafwyl am yn cael ni, a sori beth yn gwanas sydd ymlaen nesaf os da ni wedi gorrhedeg chydig bach, a diolch i'r Eisteddfod Genedlaethol am drefnu hwn, drefnu'r panel yma heddiw hefyd. Felly, na i fod y fewr, na i gosod y siampl, na i fynd gynta, a dwi'n mynd i ddeud, dwi'n meddwl ddylse joia ennill gan Carwyn Ellis ar 19. Awen? Fi hefyd yn mynd i ddeud joia gan Carwyn Ellis ar 19. Gath? Dwi'n mynd i fod yn diflas iawn ac cytuno efo'r ddau o'ch chi. Tegwen? Wel, rhag fod yn ddiflas ddau bod yn wahanol a na i mynd am Eisteddfod gan yr odds. Yna ni, wel dyna'n dewisiadau ni. Gobeithio gewch chi gyfle i fynd drwy'r rhestr fer a gwneud eich meddwl chi fyny
wrth rando ar yr albums gwych yma i gyd, a gael i ffeindio allan pwy dy'r enillydd fel rhan o Eisteddfod AmGen yn fuan iawn. Diolch yn fawr am wylio. Hwyl fawr.